Kamir Tissopi asopo adon arap lapen rong asar atum pen pherangke amei kepha. Pini niphai phli Chiti Theman arni Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Rongagora Jenting Kro arong amekar Kamir Tissopi asopo adon arap atum pen pherangke amei phaponlo. Kopi apotsi pherangke amei kephapon nangkok ma pulote, asopo akebisi Bali Phangcho abang amethang apei aphan kachelang selet kachenek kaholo aret pen ajoksi pini rong asar lapen rong isi arat atum pen pherangke amei phapon nangkoklo pusi pachinipon. Isi ning duk meme alam, pirthe monit atum anuttin aning arlo kamathasi prekjam son thakthaksi Bali Phangcho sitame kopi koson kamatha rong lone amethang ahem asarpivek aphansi kachelang selet kachehijim jopadap kachenek lapen ahut pen lote nopak pen nangthupetji pusi kether ther puta Kamir Tissopi pen nangchethandun. Kamir Tissopi pen pachiniponthu lake pini pen ke Bali Phangcho ke nesopo kalilo pusi rat athengno pen than pachinipon. Lapen labangso non kedobom alongle phelang pensi kaiketa kachebhong iver apot pini pen ke labangso alongle ke rong asar aphansi hodai pondetlo lapen rong asar tame dengdunlo. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Neli so kechokche ajoine Bali, neli ke Kamir Tissopi, lapen neli chor amen akesar ke Longsing Phangcho. Lapen nesomar lake, nesopo, Jokson pu alangli ke akangbura, dak arong akangbura. Lasi neli nanglitum pherangke atum aphan nangkachopha alam athe ke neli sopo Bali neliphan nangkachenek nangkaholo. Lapen neliphan Rujoni Ronghangpi neliphan aphrang nangpulo. Nang sarpi thider ong. Nang kopi pulo thider ret kithi adovai nangpidetji puta neliphan nangpulo. Lapen pilo nang nephan nangkipu bangso den eden ningke se chelang alak alak le pu neli chupucheklo. Non amat akereng ma nangchodetji pusi neliphan nangkipu. Laso nangpudet aphi jok, Bali Phangcho abangke neliphan nopak pen nangkithuji pulo. Amat neli te, neli neng atum kevang pu richit bang thanlo, nangkorte ma nangnengso ke aduk dopiklo, asopo Bali atum kachenek chelang amtha pulo kevang arni pu richitlo. Amat neliphan Bali Phangcho abang ahem arlo pen nopak sa nangphlut. Neliphan nopak pen nangkithuji pulo. Neli te pen neli nengsi anopak kithidun. Pinte laso arni neli ke, so arni si kithipo neli ke. Amat neli pap pun akam neli klemkle amat arnam nangkanghonsi bang latum kevang arni nangkapuridun. Amat Bali Phangcho neliphan nangkachenek nangkaholo kecho nangpipe kejun nangpipe. Amat neliphan ke hala akleng atum aphan ta Bali Phangcho atumsi prek oi, dun oi, dam oi pu kephlung. Phlungdet aphi neliphan ta Rujoni Phangcho abang. Rujoni Phangcho le. Oh, gini. Rujoni Ronghangpi lo. Rujoni Ronghangpi abang. Nangpe chitilup ra, nangpe nangri chitilup ra, thornoi dam oi pu. Anke neli ta Bali Phangcho abang nopak pen nangkithuji pulo neli ke. Kamatha kesung ko-an lone. Amat neli ke neli mek ta hoya chirin ta thekthepo amat neli ke. Rong jirpi jirpo atum anang pipo chodunpo, jundunpo. Neli laso an cho ta neli, pa an neli ning keduk. Neso Bali nangkechenek, nangkaholo kecho nangpipe jun nangpipe pu neli an om cho ta matha-idet. Ning oi-idet lang joi jun ta ning oi-idet. Amat neliphan la-an Bali Phangcho, neliphan nangkevi, nangkachenek, nangkaholo. Non ke neli chechak un-elo, non neli ke sar apor kethipo apor. Apor neli ke chechak un-elo, Bali Phangcho abang nangpulo. Non apiso chevandet aphi abang anke nang ke nepei kali, ne ke nangso kali, ne ke teplong pen nangkangbop aso pusi neliphan nangkipu. Neli chopathevek la-an nangkipu pu neli kachiru mekri meklang neli kedo. Amat non ke neli ta Bali Phangcho ke ne, bang nepei kali pulo apot, neli ta Bali Phangcho ke neso kalilo. Rojoni Ronghangpi ke nemunpi kalilo. Lasi neli ke chere un-elo kasarpi apor. Amat neli ning keduk kelak pen neli mekri pen meklang pen lok neli keduk kethak na. Na an apor ke neli ning dukpik, neli ke neli so nangkachinek nangkaholo. La-an neliphan nangkapasung. Non ke neli chechak un-elo. Anta kalilang neliphan thana, anta case anta nangpilang, bang nepei kali pusi neliphan la-an nangkachinek nangkaholo. Neli ke ning dukpik. Amat non neliphan nete Bali Phangcho ke methan api thui pu anta neliphan nangkipu. Bali Phangcho le neso pute la-an ne pupe, bang ke teplong pen nangkangbop aso de ke pu nangpu ikok. Amat neliphan nangchinek aret, amat non ke bang neso kali, nang ke nepei kali pu ajoine amat non ke bang arnam arni anta nangche-odun-etlo. Apen ta si ne, Bali Phangcho ke neli so kalilo. Rojoni Ronghangpi ke nemunpi kalilo. Neli chechak un-elo. Non an apor neli dukpik, neli sungpik. Kosonlo ma neli ke sung-ong chechak un-elo. Neli ke, amat neli ke kesung-ong apotsi kur office office dan neli ke lo chetokdetlo, Bali Phangcho ke neso kalilo, Rojoni Ronghangpi ke nemunpi kalilo pusi neli chetokdetlo. Neli un-elo, chechak un-elo, neliphan kecho nangpipe, kejun nangpipe. Neliphan nangkachinek nangkaholo. Ha? Amat neli ke lo chetok-ikdetlo. Amat neli ke ko-ansi neli ke chechak unlang ma, sarpi apor ke neli chechak un-elo. Bali Phangcho aphan neli chobi ponbom te neli ke neli pran kedampo. Neli ke lasi Bali Phangcho ke neso kalilo. Bang nepei kali putangdetlo po neli ke neli so kalilo. Rojoni Ronghangpi ta nemunpi kalilo. Nesorlo, nesopinso bang ethom pen. Non bang hini vetlo, Bali Phangcho ke neso kalilo. Nesorlo bang ethom. La anatlo neli so ke. Bali Phangcho ke neso kalilo, pini arni pen ke. Neliphan nangchinek ong nangholo ong. Nangkethuji, nangkethatji, nangketheng, nangkechok. Neliphan kecho lang joi nangpipe, an e-om nangpipe. Neliphan nangkachinek, rong asor te bang nangkanghon si anta nanghek ponji. Ansi ne chodun longji. La-an neliphan, neli ke dak ke neli hem chedut hip. Akesar kethi adim si neli kethiji. Neli ke akesar kethi adim si thiji. Neli ke nangthupet nangdohet po pusita neli ke dak pen thurthe damde. Hala longle patta bai mar men pen la dukan pen la. Longle patta ke. Kesar men. Lasi neli ke chechak un-elo. Bali Phangcho ke neso kalilo. Rojoni Ronghangpi ke nemunpi kalilo. Neli ke chechak un-elo. Rong agora korerpi kuro rong asarthe lo, nanglitum rangke bitung aphan kardom pi ring lo, kardom. Alangli kachikimo alam ke, ilitum non kadokave ta rilong krong lo. Lapen ilitum rong asar hoi pen ta, nelitum chupin khadun olo, alangli so kechokche, kechodam, keklem kedam kechokche, pu pare palangdunlo. Si pare palangdunbom ta alangli hem ihum asarpi atum ko-an ne duk kedo, ko-an ne kesung kepho. Hadak vangpo, nangchirupo, hadak vangpo, nangchethanpo. Neli ta alanglitum alokot kaita alam alanglitum aphan kedendun an non pini arni an ke ahok pu alam abang ke neli ta chinidaklo. Alangli je neso kalilo, ne pini arni pen ke ne la-an hasti kepho apot rong asar nangli ta nerjapdun nangji pusi neli pini alanglitum alokot arjapdun pen alangli kachikimo alam ke ahok lo pusi neli ahin ta pudunlo, kalanglo. Nangli sopok et sitame akanghon jongsi ave pulote bang pu kechokche abang aphan pute eri chimun chethan pet ta ning samse puson athak pu alangli ke alangli sopo akebisi Bali Phangcho pu abang alangliphan ari chimun chethan pet asonsi pini alangli dak pherangke bitung aphan lam klar chipi-iklo. Lapen ethe alam dalam mesen ahut tame alangli kachoklem kachodam abang ke ari avedetlo. Ari ha kachongdat dam along ta alangliphan abang ke bang kahingno tong kachonghu kachonghi tong theklong lone pine ari than-ik ponglo. Lake non kachongdat dam bom ahutsi bang ari nangthan pongsi alangliphan hem ta chevang thekthe, nelitum rong isi si tangka poisa kachirung kachirek si nelitum alanglitum aphan cherap chetudunsi alangli dak hem nangchepelelo. Laso nangchepele pen ke ta non abang ke ari avedet chotchotlo amat abisi along ke alangli sarpi atum aphan akorte atum aphan alangli laso alam abang ke kahonde mane alanglitum aphan kacholek dam. Jo. Lapusi nelitum kadok rong isi atum ta kopusi keman poma lason ke pusi nelitum ta ahoklo pusi pini rat pen chepran nanglo. Kardom. Neli ke rong sarhoi pen abang ke asarpi akorte atum apoklo apot bangsi kechokchelo pulote neli ta alanglitum alongsi chekroidun nangkokpo. Neli pinkhat dunji an pinkhat pidunlo, kimi akam an pinkhat dunlo, non ke un-edet chokchedetlo bang asarpi non court along chedam pen alangliphan chedai war det an abang ke alangli ke choklemlo apot chininedetlo dah. Sopinso banghini dolang, so-arloso ke dolang pon, non apu adang vamang ke dolang pon, bang chinghonpo chelangpo pusi neli chokhadunlo. Lasi alanglitum dothip thakthip pen alanglitum asarpi aphan puthot akeme abang langpon thu nangpo pusi alanglitum aphan neli ahin pen ta choningridunlo. Ante la Bali Phangcho aphan dak arong padover lang pu tong nangli ahin pen jongji ma mate dak pen toijoiji pu tong nangli ahin pen matha. Laso alam aputhak abang ke alangli sarpi abang ke je ladak pen ke neso kalilo pu pen alo chetokdet pen aphi court pen divorce det aphi ke nelitum ta kekhangdunji pulote alanglitum aphan hutur si ridun rongpo. Lake alangli jongsi aso aphan che boycott detlo pute neli kosonlo pu abang neli ta kopilo pudunpo. Bi pikoklo pute alanglitum bhari huturlo ason thakthakpo. Lasi neli ta alanglitum along ke abe kedun kalilo ahokpet pusi alangliphan ke dak rong pen ke khang thekthedetpo. Alangli nahok tame pachoklem dam nang, pachodam dam nang. Neli mesen pen alangli pabuche dam nang. Seta ladak pen abang ke kedo kethak alanglitum aning samjinpo. Mo damdet pen phit ke bang pima chiklemji chinghonji ingplan ke bang sarpi asomar akamlo. Dei, seta nelitum rong pen abang ke nelitum kethekdun long an ta un-elo nelitum ta. Bang ari akeng than-et an amonitlo mehingno ta dak henlo. Lapen hala aso-arlo achor abang ta kachoklem pini ot chelangno remne pini ba. Neli chinidun tong ke latum aju phirlo kedam kedo he. Hala ta chongdat dampo. Angpu vangpo hem si chikursung-ipo. Anke hala pinanso jan chebohongpo. Hala arloso abang pinso aphan pupo, pinso abang asarpi aphan chetekpo. Jo. Alam abang ke hala ke sorsa pilonglelo arloso abang ke aju ingting kuk le abang ta, ha juru le abang ta. Amat alanglitum abang ke amunpi pen ta chi-un-edetlo. Anke asarpi buri ke abang ke, kaita asu aphan abang chinghon duk mati, chelang nangkok. Ajoine amat son keklem rine he, ba ja seta abang lo, osomar do, ja duk ta abang chingkhat bomlo he, seta alanglitum abang kechekroi un-edetlo. Lasi nelitum rong pen abang ke arjudun longbomlo la, ai, pulo tangte nangpi ma keklemji. Lapen hala mo alangli pu longle phelang alam. Longle phelang alam abang ke, ko pen ta rong asar ke Terang aso. Seta non abang ke neli kuru si dudun kok le, kuru arong si chipupo. Lasi Karbi aron abang ke lasonlo je rong asar jongsi chi-i chisomlo pulo tangte longle phelang do ta amekar chehangpo, chipipo. Ne rong nangdodun non. Nangdodun thektik ke, upo longle chipekponpo. Anke mekar ta dunpo. Mo do thekte, an ke dopo, do thekthedetlo pulo tangte longle chihudai kangpo. Anke alanglitum abang along kaprek si ansi kachedamdam si kethekdunlo. Amatsi laso aputhak hala rong asar nelitum kesar abang ta mo mo ta longle phalang Karbi aphurkimo kasanelo. Rong asar jongsi rong chokimlo pulo tangte, longle phalang ke rong asar chelangdun pangchim nangji. Je dak ke pirthe keplang pen ta rong asar si longle phalang ke kachibi pon apot, laso aputhak abang ke mo abang kejor seta, ahom seta, parok seta, ajat pen seta me nangli laso aputhak abang ke chelangdun nangji. Alam lo non. Amatsi alangliphan kipitangdet alongle ta alanglitum ko-an kesung ta me, amatsi neliphan nangpipulo. Ne. Longle phalang aphurkimo abang ke pu alangli Kamir Tissopi, nelitum aphrang kachopek alongle ta pilo, non abang ke alangliso karbu pen ajoine lo, alangli an monduk monsan pen ajoine, alangli longle phalang abang ke nelitum rong asar aphan nangchipilo, laso longle phalang nangchipi abang ke neli ta kachi-endunlo. Pini pen ke alangli neliphan longle phalang alam ke neliphan rong asar aphan nangchipi-etlo. Laso longle phalang nangchipidet pen aphi abang ke neli alanglitum kedo kethak, konat ma dei alanglitum longle tong abang chethik lone, kodak ane seta alanglitum si abang chelang ponpo. Neli ke pini pen ke longle phalang abang ke neli rideng si do nangkokpo. Kelang arat abitung aphan kardom dipilo. Lake alam abang ke ahok lo. Itum abang ta mane ha aphrang ahok lo, neta nechor chiridet pen amat hemprek dokoklo he. Amatsi pu nelipai abang ke daksi dobomlo. Dak akibi atum pen dobomlo. Amatsi nelitum abang ta jo padap chelang thekthedetlo, hemprek jam amatsi he dei. Amat pulo tebok terai nelitum ta pu lapusi atovar pu chevangbomlo. Ahut dak pen chethekdun longlo. Nangchethanpo, la nelipai abang ke hadak hem ta chevangpo, son son si nangkipu ti ho. Ho jalo he. Amatsi non aphi aphi abang ke nelitum ta mek hini pen chethekdun longlo. Nelipai aphan kelang selet ta. Amatsi non abang ke kopi done alanglitum abang ke, alangtum abang ke pu agaonbura along damlo, longle phelang nangthak oi pu. La longle phelang kachethak ke agaonbura vek tai ta nangne mati, korte angbong le chethak ta chok mati dei. Alangtum abang ke agaonbura along dampo, horbong chingkep chot dampo, hang dampo. Amatsi agaonbura atum abang ke to, ante nangtum pa-anset apot pulo. Agaonbura atum si alongle ta nangkethaklo. Alangtum abang ke dak dolo hempi ritpi arnam arni langpo pulo, ha kecheng pen ta. Amatsi to, nangtum jongsi langpo pulote lang oi pulo he. Amatsi pu nelitum ta nangcherap nangchetudunbomlo. Chokri chopiji ahin pusitame akam klemji pulote nelitum ta pine asang ahor ahan pusita nangchiri-unbomlo. Amatsi non abang ke lapu lapu dobomlo. Amatsi alangtum abang ke pu anim ta nangchekirladun daklo. Amatsi dak nelitum Honghari aron ke Arnam Hempi along ke pu Sekur Honghari ke dorapet un-e ke mati dei. Amatsi alangtum abang ke pu joi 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 pen Sekur dunbomlo. Dun chonghu pen dunbomlo. Amatsi non aphi abang ke alangtum Sekur dunji puta hem isi api apo akorte muti ta do sita nangchethan thedet ke mati. Non aphi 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 abang si bang chethanbom mane atum ke theklong longbom atum ta dolo. Amatsi son son pute nangkorte ke pulo. Amatsi tonte koson ma pu agaonbura along nelitum ta damlo son son tanghuti agaonbura neli korte ke pulo. Amat agaonbura atum pen vanglo arjulo ahoklo. Itum ke Sekur si dunlo pulo. Ante Sekur jongsi dun pulote dak ke itum Honghari aron ke Arnam Hempi dorapet un-e Sekur Honghari ke pulo he. Amatsi agaonbura atum pen chingvailo. Ante nangtum ke asapso ke cheterek chet nangpo. Pu alam chipulo agaonbura atum ta nangpudunlo cheterek nangpo, dak ke netum nangkepek chot alongle aphelang apot. Dak ke netum ke mekar ong nangji pusi. Honghari arong apot mekar ong nangji pusi netum ke longle phelang nangchepek chot pulo he. Agaonbura atum abang pulo. Amatsi jongsi Sekur jongsi dunji pulote ne rong amekar kalilo ke pu agaonbura abang pulo. Amatsi non abang ke lapu chekhelai sai chekhelai sailo, amatsi alangtum abang ta nepo alongle ke ne ta dodun long nangji. Ne korte atum jongsi dolong pulote pu. Anke laso alongle alam pensi lapu chekhelai sai chekhelai sailo, gaonbura rong ta doso jolo. Amatsi a-case rokrak ason mute jo police thana along anta le-etlo. Alam abang, alam akam abang ke. Amatsi agaonbura abang ke nangtum lapu chebong sai chehuri saiji pulo. Alongle nangchepidet no, nangtum nangdodun thekthelo. Nangtum dak arong nangkedodun thekthelo pusi ba gaonbura rong arat atum abangke nangpulo. Amatsi alam ke ahoklo, inut alokot ke rat along ke-undunde pu jo. Amatsi pu sarpi abang ta ningje to, ante lapu analo kopu lang. Bang pui pum lang karbo, lang tere puktang pu asonsi. Nonke alang inutvet akarbo ajoine netum anta kedo kethak athai avedet pu jo. Konatlo ma damji, kedo kethakji. Lasi gaonbura atum aphan